Zamiast te wasze tabletki, wolę wrzucić se do bledki. Od rana puszczają nerwy, kruszę temat, dźwięk pieniędzy. Jedna paczka, kilka paczek, wciąż wydaje i nie płaczę. W zbiole leży trochę koła, życie wygląda inaczej. Pyta menel, czy dam siopę, pyta duch, czy dam siopę. Wciąż widzę drugą osobę, ale kładę na to krocze. Empatia to głupia suka, czasem gubię się w niej trochę. Lecz szybko wracam do siebie i spokojnie liczę procent. Brud na ulicy, leżą sini, alkohol i dragi. Tak kończy się zabawa, jak się nie potrafisz bawić. Tych, co miałem obok siebie, też zdążyło trafić. Empatia to głupia suka, nic nie mogę naprawić. Jest dużo na liczniku, jak robimy trasy. Każdy w drużynie kosiarka, tniemy dużo trawy. Strzelców mam za oceanem, znamy inne bramy. Rundy tak jak kołysanka, kumasz przelos. Zamiast te wasze tabletki, wolę wrzucić se do bledki. Od rana puszczają nerwy, kruszę temat, dźwięk pieniędzy. Jedna paczka, kilka paczek.